corde roide. Du temps que j'en étais épris, les lauriers valaient bien leur prix. À coup sûr, on n'est pas un rustre, le jour où l'on voit imprimer le poème qu'on a rimé, heureux qui peut se dire illustre. Moi-même, un instant, je le fus. J'ai comme un souvenir confus d'avoir embrassé la chimère. J'ai mangé du sucre candi, dont les feuilletons du lundi. Ma bouche en est encore amère. Quittons nos lyres et râteaux. On n'entend plus que le râteau de la roulette de la banque. Viens devant ce peuple qui bout, jouer du violon debout sur l'échelle du saltimbanque. Car si jamais ses yeux vermeils ne sont las de voir des soleils sans baisser leurs fauves paupières, le poète n'est pas toujours en train de réjouir les ours et de civiliser les pierres. En vain les accords de sa voix ont charmé les monstres. Parfois, loin des flots sacrés, il émigre. Las, sinon guéri de prêcher l'amour aux côtes du rocher et la douceur aux dents du tigre. Il se demande s'il n'est plus, sous les vieux arbres chevelus de cette France que nous sommes, de l'océan au pont duquel, un déguisement sous lequel on puisse parler à des hommes. Et, voulant protester du moins devant les immortels témoins en faveur des dieux qu'on renie, quoique son âme soit ailleurs, il te prend tes masques railleurs et ton rire aux saintes ironies. Alors, sur son triste haillon, il coud des morceaux de paillon pour que dans ce siècle profane, fût-ce en manière de jouet, on lui permette encore le fouet de son aïeul Aristophane. Et de nos lieux on l'aperçoit en souliers rouges, mais qu'il soit un héros sublime ou grotesque, aux muses, qu'il chasse au vautour ou qu'il daigne faire des tours sur la corde funambulesque. Tribun, prophète ou baladin, toujours fuyant avec dédain ces pavés que le passant foule, il marche sur les fiers sommets ou sur la corde ignoble, mais au-dessus des fronts de la foule. La ville enchantée. Il est de par le monde une cité bizarre, où Plutus en gants blancs, drapé dans son manteau, offre une cigarette à son ami Lazare et l'amène souper dans un parc de Watteau. Les centaures fougueux y portent des badines, et les dragons, au lieu de garder leur trésor, s'en vont sur le minuit avec des baladines, faire un maigre dîner dans une maison d'or. C'est là que parlent et chantent avec des voix si douces, un essaim de beauté plus nombreuse 100 fois, en habits de satin, brune, blonde et rousse, que le nombre infini des feuilles dans les bois. Ô pourpre et blancheur, neige et rosier, l'une, en découvrant son sein plus blanc que le Jungfrau, cause avec Cyrano qui revient de la lune, l'autre prend une glace avec Cagliostro. C'est le pays de fange et de nacre de perles, un tréteau sur les fûts du cabaret prochain. Spectacle où les décors sont peints par Diertel, Cambon, Thierry, Séchant, Filastre et Desplechin. Un théâtre en plein vent où, le long de la rue, passe, tantôt de face et tantôt de profil, un mimodrame avec des changements à vue, comme ceux de Gringor et du Céleste Will. Là, depuis Idali, où Cyprus court sur l'onde, dans un coupé de nacre attelé d'un dauphin, vous voyez défiler tous les pays du monde, avec un air connu, comme chez Séraphin. La belle au bois dormant, sur la moire fleurie, de la molle ottomane où rêve le chamu, parmi l'air rose et bleu des feux de la féerie, s'éveille après 100 ans sous un baiser d'amour. La chinoise rêveuse, assise dans sa jonque, les yeux peints et les bras ceints de perles de fire, d'un ongle de rubis rose comme une conque, agace sur son front un oiseau de saphir. Sous le ciel étoilé, trempant leurs pieds dans l'onde, qui parfume la brise et le gazon fleuri, et d'un bois de senteur couvrant leur gorge blonde, dansent à s'enivrer les bibiadéries.
La belle des blancheurs de la pâle chlorose, et confiant au soir les rougeurs des aveux, les vierges de Lesbos vont sous le laurier rose s'accroupir dans le sable et causer deux à deux. La reine Cléopâtre, en sa peine secrète, fière de la morsure attachée à son flanc, laisse tomber sa perle au fond du vin de Crète, et sa pourpre et sa lèvre ont des lueurs de sang. Voici les beaux palais où sont les étahirs, sveltes lys de Corinthe et roses de Milet, qui, dans des bains de marbre, au chant divin délire, lavent leur corps sans tache avec un flot de lait. Au fond de ces séjours à pompe triomphale, où brillent au flambeau les cheveux de maïs, Hercule en ruban file aux genoux d'Omphale et Diogène dort sur le sein de Laïs. Salut, jardin antique, aux tempêtes familières, où le grand roi chantait Pompadour, où passaient, avant les Louis et la Vallière, la lèvre humide encore de son baiser d'amour. C'est là que soupirait au pied de la Dryade, dans la nuit bleue, à l'heure où sonne l'Angélus, et le jeune Lausanne, fier comme Alcibiade, et le vieux Richelieu, beau comme Antinous. Mais ce qui me séduit et ce qui me ramène dans la verdure où j'aime soupirer le soir, ce n'est pas seulement Phyllis et Dorimène avec sa robe d'or que porte un page noir. C'est là que vit encore le peuple des statues, sous ses palais taillés dans les mélèzes verts, que le cœur charmant des nymphes de minuit pleure et gémit avec la brise des hivers. Les naïades sans yeux regardent le grand arbre, poussé de longs remords qui blessent leurs beaux seins, et, sur ces seins meurtris, croisant leurs bras de marbre, augmentent d'un ruisseau les larmes des bassins. Aujourd'hui, les wagons, dans ces steppes fleuries, devancent l'hirondelle en prenant leur essor, et coupent dans leur vol ces suaves prairies sur un ruban de fer qui borde un chemin d'or. Ailleurs, c'est le palais d'Italie et de Grèce, où s'éveillent les dieux couronnés de lotus, pour lequel s'y tient à donner sa maîtresse, où Phidias et Milésienne, c'est Vénus. Et maintenant, voici la coupole féerique, où, près des flots d'argent, sous les lauriers en fleurs, le grand Orphée apporte à la Grèce lyrique la lyre que Sappho baignera dans les pleurs. Ô ville où le flambeau de l'univers s'allume, aurore dont l'œil bleu, rempli d'illusions, tourné vers l'Orient, voit passer dans sa brume des foyers de splendeur étoilés de rayons. Ce théâtre, en plein vent bâti dans les étoiles, où passe à la fois Cléopâtre et Lola, où défile en dansant devant les mêmes toiles un peuple chimérique en habit de gala. Ce pays de soleil d'or et de terre glaise, c'est la mélodieuse Athènes. C'est Paris, Eldorado du monde, où la fashion anglaise importe 2 fois lancé tout et ses paris. Pour moi, c'est dans un coin du salon d'Aspasie, sur l'album éclectique où, parmi nos refrains, Phidias et Diaz ont mis leur fantaisie, que je rime cette ode envers Alexandre. La belle Véronique. Ce fut un beau souper, ruisselant de surprises. Les rôtis, cuits à point, n'arrivèrent pas froids. Par ce beau soir d'hiver, on avait des cerises et du joug en iceberg, ainsi que chez les rois. Tous ses amis joyeux et ivres, fiers de leur vice, se renvoyaient les mots comme un clair tambourin. Les dames, cependant, suçaient des écrevisses et se lavaient les doigts avec le vin du Rhin. Après avoir posé son verre encore humide, un tout jeune homme épris de songes fabuleux, beau comme Antinous, mais quelque peu timide, suppliait dans un coin sa voisine aux yeux bleus. Ce fut un grand régal pour la troupe savante que cette bergerie, et le meilleur plaisant se délectait de voir un fou croire vivante Véronique aux yeux bleus, ce joujou de 15 ans. Mais le couple avait, parmi ce monde étrange, l'impassibilité des Olympiens. Lui, savourant la démence et versant la louange, elle, avalant sa perle avec un noble ennui. L'ardente causerie agitait ses crécelles sur leur tête. Pourtant, quoi qu'il en pût coûter, ils avaient les regards si chargés d'étincelles, chacun à la fin se tut pour écouter.
Vraiment, jusqu'à mourir, s'écriait Véronique, en laissant flamboyer dans la lumière d'or ses dents couleur de perles et sa lèvre ironique. Et si je vous disais, je veux le Koh-i-Noor? Elle jetait au vent sa tête fulgurante, pareille à la toison d'une angélique miss dont les steamboats à la mer de Sorrente emportent avec fierté les cargaisons de lys. Chère âme, répondit le rêveur sacrilège, j'irai la nuit tremblant d'horreur sous un manteau, blême et pieds nus voler ce talisman, dussé-je ensuite dans le cœur m'enfoncer un couteau. Cette fois, par exemple, on éclata. Le rire sonore et convulsif, rageux et profond, joyeux jusqu'à l'extase et gai jusqu'au délire, comme un flot de cristal montait jusqu'au plafond. C'est un hôte ébloui qui toujours nous invite. La fille d'Ève eut seule un éclair de pitié. Elle baisa les yeux de l'enfant et bien vite lui dit, en se penchant dans ses bras à moitié, « Ami, n'emporte plus ton cœur dans une orgie. Ne bois que du vin rouge et surtout lit Balzac. Il fut supérieur en physiologie pour avoir bien connu le fond de notre sac. Ici, comme partout, l'expérience est chère. Crois-moi, je ne vaux pas la bague de laiton, si brillante jadis à mon doigt de vachère, dans le bon temps des gars qui m'appelaient Goton. » Mascarade. Le carnaval s'amuse. Viens le chanter, m'amuse, sur un rythme gaillard, du bon ronsard. Et d'abord, sur ta nuque, en dépit de l'eunuque, fais flotter tes cheveux, libres de nœuds. Chante ton dithyrambe, en laissant voir ta jambe et ton sein arrosé d'un feu rosé. Laisse même, ô déesse, avec ta blonde tresse, le maillot des calaires volé en l'air. Puisque je congédie les vers de tragédie, laisse le décorum du blanc péplum. La tunique et les voiles, semées d'un ciel d'étoiles, et les manteaux épars à Saint-Hibert. Que ces vierges plaintives, catholiques ou juives, tiennent des sanhédrins d'Alexandrin. Mais toi, sans autre insigne que la feuille de vigne et les souples accords de ton beau corps, laisse ton sein de neige chanter tout le solfège de ces accords porprés, mieux que Dupré. Ou bien, mon adoré, prends la veste dorée et le soulier verni de Gavarni. Mets ta ceinture et plaque sur le velours d'une claque les rubans querelleurs jonchés de fleurs. Fais, sur plus de richesse que n'en ont les duchesses, collés jusqu'au talon le pantalon. Dans tes lèvres écloses, mets les cris, les poses et les folles ardeurs des débardeurs. Puis, sans peur ni réserve, réchauffant de ta verve le mollet engourdi de Brididi. Sur tes pas fiers et souples, traînant 100 000 couples, montre-leur jusqu'où va la redoua. Et dans le bal féerique, hurle un rythme lyrique dont tu feras cadeau à Pilodo. Tapez Pierrot et Masque sur vos tambours de basque, faites de vos grelots chanter les flots. Formidable orgie, suivez sous les bougies les sacs aux voies de fer jusqu'aux enfers. Sous le gaz de la bombe, ouvrira, suivez la home et la cuirasse d'or de Mogador. Et Madame Panache, dont le front se harnache de 12 ou 15 bouts de marabout. Au son de la musette, suivez Ange et Frisette et ce joli poupon, rose pompon. Et Blanche aux belles formes, dont les cheveux énormes ont été peints, je crois, par de la croix. De même que la Loire se promène avec gloire, avec son grand corridor d'argent et d'or. Sa chevelure rousse coule, orgueilleuse et douce, elle épouvantera une forêt. Chantez, musique et danse, que le doux vin de France tombe dans le cristal oriental. Pas de pudeur bégueule, ami, la France seule est l'aimable et divin pays du vin. Laissons l'Angleterre, ses brouillards et sa bière, laissons-la dans le gin boire le spleen. Que la pâle Ophélie, en sa mélancolie, cueillit dans les roseaux les fleurs des eaux. Que, sensitive humaine, Desdémone promène sous le saule pleureur sa triste erreur.
Qu'Hamlet, terrible et sombre, sous les plaintes de l'ombre, disent accablés de mots, des mots, des mots. Mais nous, dans la patrie de la galanterie, gardons les folles mœurs, des guérimeurs. Front couronné de liens, gardons l'or de Molière, sans prendre le billon, des cribillons. C'est dans notre campagne que le pâle champagne, sur les coteaux d'Aï, mousse éblouit. C'est sur nos tapis d'herbe que le soleil superbe, pourpre, frais et brûlant, nos vins sanglants. C'est chez nous que l'on aime les vers de bohème, qu'emplis d'or et de feu, le sang d'un dieu. Donc, aux lèvres vermeilles, buvez à pleine treille sur ces coteaux penchants, père des champs. Poésie et musique, chantez l'amour physique et les cœurs embrasés par les baisers. Chantons ces jeunes femmes dont les épithalames attirent vers Paris tous les esprits. Chantons leur air bravage, leur corset sans tache, dont le souple basin moule un beau sein, leur col qui se chiffonne sur leur robe de nonne, leurs doigts collés aux gants, extravagants. Leur chapeau dont la grâce pour toujours embarrasse la ville, le faubourg de Pétersbourg. Leur peignoir de barège et leurs jupes de neige, plus blancs que les lys d'Amaryllis. Leurs épaules glacées, leurs bottines lacées et leurs jupons tremblants sur leurs bas blancs. Chantons leur courtoisie, car ni l'Andalousie ni Venise, les yeux dans ses flots bleus, ni la belle Florence, où, dans sa transparence, l'Arnaud prend les reflets de son palais, ni l'Odorantésie qui, dans sa fantaisie, tient d'un doigt effilé le narguilé, ni l'Allemagne blonde qui, sur le bord de l'onde, ceint des vignes du Rhin, son front serein. Non, dans leur rêverie, vu ses lèvres fleuries, ses croupes de coursier et ses bras d'acier, ses dents de bête fauve, ses bras faits pour l'alcôve, ses grands ongles couleur de rose en fleurs, et ses amours de race, qu'Anacréon, Horace et Marot ont chanté, et se chantaient. Premier soleil, Italie, Italie, aux terres où toutes choses frissonnent de soleil, hormis tes méchants vents, paradis où l'on trouve avec des lauriers roses, des sorbets à la neige et des balais divins, terre où le doux langage est rempli de diphtongues, voici qu'on pense à toi, car voici venir mai, et nous ne verrons plus les redingotes longues où tout parfait dandy se tenait enfermé. Sourire du printemps, je t'offre en holocauste les manchons, les albums et le pesant castor. Hurrah, gai postillon, que les chaises de poste volent en agitant une poussière d'or. Les lilas vont fleurir et Ninon me querelle, et ce matin j'ai vu mademoiselle Ozzie près des panoramas déployer son ombrelle. C'est que le triste hiver est bien mort, songez-y. Voici dans le gazon les corolles ouvertes, le parfum de la sève embaumera les soirs, et devant les cafés des rangs de tables vertes, on part enchantement poussé sur les trottoirs. Adieu donc, nuit en flamme où le bal s'extasie. Adieu, concert, scottish, glace à l'ananas. Fleurissez maintenant, fleurs de la fantaisie, sur la toile imprimée, sur le jaconat. Et vous, pour qui naîtra la saison des pervenches, rendez à ces zéphyrs que voilà revenus, les légers mantelets avec les robes blanches, et dans un mois d'ici vous sortirez bras nus. Bientôt, sous les forêts qu'argentera la lune, s'envolera gaiement la nouvelle chanson. Nous y verrons courir la rousse avec la brune, et Musette et Nichette avec Mimi Pinson. Bientôt tu t'enfuiras, ange mélancolie, et dans le bas Meudon les bosquets seront verts, débouchés de ce vin que j'aime à la folie, et donnez-moi Ronsard, je veux lire des vers. Par ces premiers beaux jours la campagne est en fête, ainsi qu'une épousée, et Paris est charmant.
Chantez, petits oiseaux du ciel, et toi, poète, parle, nous t'écoutons avec ravissement. C'est le temps où l'on mène une jeune maîtresse cueillir la violette avec ses petits doigts, et toute créature a le cœur plein d'ivresse, excepté les pervers et les marchands de bois. La voyageuse, masque et visage, gavarni, à Caroline Le Tessier. Au temps des pastels de la tour, quand l'enfant Dieu régnait au monde, par la grâce de Pompadour, au temps des beautés sans seconde. Au temps féerico, sans mouchoir, sur les lys que l'encre dessine, le collier de taffetas noir lutte avec la mouche assassine. Au temps où la nymphe du vin sourit sous la peau de panthère, au temps où Watteau le divin prête sa barque pour Cythère. En ce temps fait pour les jupons, les plumes, les rubans, les ganses, les falbalas et les pompons, en ce beau temps des élégances. Enfant blanche comme le lait, beauté mignarde, fleur exquise, vous aviez tout ce qu'il fallait pour être danseuse ou marquise. Ces bras purs et ce petit corps, noyés dans un frou-frou d'étoffe, eussent damné par leur accord les abeilles et les philosophes. Vous eussiez aimé ces bûchons, noirs et feux de race irlandaise, que l'on porte dans les manchons et que l'on peigne et que l'on baise. La neige au sein, la rose au doigt, Boucher vous eût peint en Diane, montrant sa cuisse au fond du bois et pliant comme une liane. Et Clodion eût fait de vous une provocante faunesse, laissant mûrir au soleil roux les fruits porprés de sa jeunesse. Car sur les lèvres vous avez la malicieuse ambroisie de tous ces paradis rêvés au siècle de la fantaisie. Et, nonchalante Dalila, vous plaisez par la morbidesse d'une nymphe de ce temps-là, moitié nonne et moitié déesse. Vos cheveux aux bandeaux ondés récitent de leur onde noire des madrigaux dévergondés à votre visage d'ivoire. Et, ravis de ce front si beau, comme de vertes demoiselles, tous les enfants porte-flambeaux vous suivent en battant des ailes. Tous ces petits culs nus d'amour, groupés sur vos pas, Caroline, ont soin d'embellir vos atours et d'enfler votre crinoline. Et les seins des jeux et des ris, d'où volent qui folâtrent et se jouent, nichent sous la poudre de riz, dans les roses de votre joue. Vos sourcils touffus, noirs, épais, ont des courbes délicieuses qui nous font songer à la paix sous les forêts silencieuses. Et les écharpes de vos cils semblent avoir volé leurs franges à la terre des alguazils, des manolas et des oranges. Au fait, vous avez donc ôté, loin de nos boulevards moroses, pendant tout ce dernier été, sous les buissons de laurier rose. Le fier soleil du Portugal vous tendait sa lèvre obstinée et faisait son meilleur régal avec votre peau satinée. Mais vous, tordant sur l'éventail vos petits doigts aux blancheurs mat, vous découpiez scribe en détail pour les rois et les diplomates. Et, digne d'un art sans rivaux, pour charmer les chancelleries, vous avez traduit Marivaux en mignonne espièglerie.
c'est au mieux l'astre des cieux clairs qui fait grandir le sycomore, vous a donné des jolis airs de bohémienne et de mort. Vous avez pris, toujours riant, dans cet éternel jeu de barres, la volupté de l'Orient et le goût des bijoux barbares. Il vous rapportait à Paris, ville de toutes les décences, les molles grâces des houris, ivres de parfum et d'essence. C'est bien encore, même à Turin, même Éclairville, puisqu'on daigne nous demander un tambourin là-bas, chez le roi de Sardaigne. Mais pourtant, ne nous laissez pas nous consumer dans les attentes. Arrêtez une fois vos pas chez nous et plantez-y vos tentes. Tout franc, pourquoi mettre aux abois cet Éden où le lion dîne chaque jour de la biche au bois et soupe de la musardine? Valets de cœur et de carreaux et boyards aux fourrures d'ours, loin de vous, sachez-le, carreau, tout s'ennuie, au bal comme aux courses. Vous nous disputez les rayons avec des haines enfantines, et jamais plus nous ne voyons que les talons de vos bottines. Songez-y, vous cherchez pourquoi ma muse, qui n'est pas méchante, m'ordonne de me tenir quoi, et ne veut plus que je vous chante. C'est que vos regards inhumains ont partout des intelligences, et tout le long des grands chemins vont arrêter les diligences.